Kata Fudil rahimahullah ta'ala, fikir itu cermin hati. Dengan dialah engkau lihat akan segala kebajikan engkau dan dengan segala kejahatan engkau, dan yang manfaat dan yang mudarat. Jadi menurut pendapat Fudil rahimahullah ta'ala, fikirnya merupakan cermin hati. Jadi dengan saya mikir dia kita tak lupa kebaikan kita yo dan tak lupa kejahatan kita yo, dan tak lupa tak yang manfaat dan tak yang mudarat. Dengan saya mikir. Mam yang saya mikir lagi banyak. Melarat kau mana lupa lagi, contoh orang merokok. Dia lupa kali orang merokok. Dia mana yang lupa kan? Yang lupa ke manfaat kau. Melarat orang lain, yang lupa kan? Ini sebenarnya dosa ni kan, orang merokok kan? Karena melarat orang lain yang hanya kena rokok. Intan orang samping, bumang orang samping, banjir menafas orang samping. Ya, jadi yang senang merokok kalau tu. Anak lupa melarat orang lain yang tanpa kesadari bahawa yang akan berbuat dosa. Makanya terjadi kita nak merokok yang wujud dengan orang yang nak merokok. Karena apa kan? Karena merokoknya dapat membawa mudarat orang lain. Saya kira tidak mudarat. Ada pura mudarat. Yang terhindari. Saya fikir mudaratnya sekedar pada ini. Takkan kengok, tak pegang kengok yang kengkan. Merokok, orang nak sadar bahawa merokoknya dapat mewakili pada mudarat orang lain. Jadi dengan saya mikir, dia ada nyebutnya mudarat tak tinggal, nyebutnya manfaat tak puput, puputnya kena kebaikan tak puput, puputnya nak kejahatan tak tinggal. Kata setengah orang yang arifin, fikir itu dua bagi. Pertama, fikir pada Tuhan. Kedua, fikir pada barang yang bergantung dengan hamba. Jadi, sebagian orang arifin, fikirnya terbagi kepada dua. Pertama, fikir tentang itu Allah. Yang kedua, fikir tentang sesuatu yang bersangkut paut dengan manusia. Maka adapun fikir pada Tuhan itu telah ditegah oleh syarak daripadanya. Adapun fikir tentang Allah, tentang Tuhan yang dilarang lebih. Karena lampu tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Semikir olehmu pada ciptaan Allah dan jangan engkau fikir tentang zat Allah, hantera yang memang. Yang lebih fikir kerana dah mikir, maka lebih fikir. Adapun diperintahkan kepada dia untuk fikir tentang pemantang yang puji oleh Allah. Adapun zat Allah yang lebih semikir, dilarang. Adapun fikir pada Tuhan itu telah ditegah oleh syarak daripadanya. Tersebut dalam Sahihaini, barang yang menguatkan haram memikirkan pada khalik, seperti khabar Bukhari, datang syaitan akan seorang daripada kamu, maka berkata ia, siapa menjadikan begini dan siapa yang menjadikan begini. Hingga berkata ia, siapa menjadikan Tuhan engkau. Maka apabila sampai akan dia demikian itu, hendaklah minta berlindung dengan Allah daripadanya, dan hendaklah tertegah dan berkata ya amantu billah. Jadi tasmikir tentang Allah yang dilarang sebagaimana tersebut dalam hadis Sahihaini, iaitu hadis yang diriwayat oleh Bukhari dan Muslim. Barang yang menguatkan haram memikirkan pada khalik. Jadi dalil yang menyatakan haram tasmikir tentang Allah, seperti dalam hadis Bukhari, truk syaitan kepada sira orang, ikun oleh syaitan so yang pejutnya dan so yang pejutnya, hingga sampai kepada pertanyaan so yang menjadikan Tuhan.
Jadi apabila kata kepada pertanyaannya yang tengok you berlindung kepada Allah. Dan dadakan dengan lidah amantu billah, dong beriman dengan Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah fa innakum la taqduru qadrah. Artinya fikir olehmu pada kejadian Allah dan jangan kamu fikirkan pada Allah, maka bahwasanya kamu tiada kuasa akan kadarnya. Jadi Rasulullah diperintahkan kepada dia untuk fikir tentang pementang yang dipuji oleh Allah dan hanya berfikir tentang Allah. Karena dia hanya sanggup untuk tak memikir tentang Allah dan hanya mensyarafi manusia yang sanggup untuk memikirkan. Karena apabila fikir hidup umur maka hang berfikir dan hantar fikiran kita kenan yang memikir tentang pementang yang kewujud di Allah. Dan adapun fikir pada barang yang bergantung dengan hamba, maka bahwa seyogyanya bahwa ia fikir adakah ia atas maksiat, maka hendaklah bersegera ia kepada taubat dan istighfar, atau ada ia atas kebajikan, maka hendaklah syukur ia. Adapun fikir yang sangkut paut dengan manusia, maka tak semikir dia kita apabila yang maksiat, apabila kita tak jatuh maksiat, maka segera kita bertobat dan istighfar kepada Allah. Dan apabila kita yang jatuh kebajikan, maka syukur. Tengok-tengok tengah mikir ternyata lamurannya oleh dia nak tabung kebajikan, nak ibadat, nak ikut majlis taklim, nak ikut pengajian, nak zikir selawat, dan tak bersyukur kepada Allah. Kemudian fikirkan pada memindahkan segala anggotanya. Kemudian fikirkan pada memindahkan segala anggotanya daripada maksiat kepada taat, maka menjadikan dua mata bimbang dengan tilik iktibar dan dia tak semikir kepada diri dia, tak pindah pemikiran dia daripada seluruh anggota, daripada anggota kata yang buruk maksiat tak berpindah kepada taat. Perhatikan hidup pada anggota-anggota kata yang merupakan, iaitu anggota itu tertuju kepada maksiatnya, tak alihkan kepada taat. Dengan tak puji dua mata yang merupakan dua mata kita takalan kepada maksiat, yang tak berbimbang mata itu dengan takalan sesuatu yang penuh dengan iktibar, takalan langit, takalan bumi, takalan Al-Quran, sehingga dengan takalan Al-Quran, takalan bumi, langit, sehingga dapat jatuh iktibar kepada kebesaran Allah. Dan lidahnya bimbang dengan zikir dan istighfar. Lidah kita tak bergaduh dengan zikir, la ilaha illallah, la istighfar, astaghfirullah dan tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Yang berokkan lidah tu gaduh tak empat, gaduh tak caci ke, gaduh tak fitnah ke, gaduh tak adu domba, ini tak alihkan kepada zikir, istighfar dan tasbih dan azkar dan zikir-zikir ilmu. Demikianlah pada sekalian anggotanya, malam dan siang. Nanti anggota-anggota lain, kaki, jari, gelinyung, yang berokkan gaduh dia gelinyung, dia dah dengar maksiat, dia tak alihkan untuk dah dengar pengajaran, nasihat-nasihat, baik yang urut ataupun malam, dalam taat kepada akan Allah, di dalam taat akan Tuhan Al-Wahidul Qahhar. Kemudian dia tak fikir itu kepada anggota-anggota kita, kemudian fikir ia pada bersegera bagi waktunya dengan segala yang sunat barang sekuasa. Dia tak mikir pada menyelenggarakan mempergunakan waktu dengan ibadat-ibadat yang sunat menurut kemampuan. Jadi nawate dia kata
yang watainya tak gunakan untuk ibadat sunat. Ini ibadat wajib jika wajib kan, tambah ibadat sunat. Karena menuntuti bagi laba dan derajat pada negeri akhir. Bahkan itu tak gunakan watai. Watai untuk tabung sunat karena untuk menuntut laba, untuk minta laba dan untuk meningkatkan derajatnya di negeri akhirat. Kemudian tilik pada singkat umurmu. Dan tak perhatikan kepada umur kita, bahawa umurnya hana panjang, hana trip contohnya. Maka hendaklah ia jaga baginya dahulu daripada hilangnya. Maka tak jaga umur karena umurnya singkat dah. Maka tak jaga umur kita karena pada ia tiada mengetahui kemudian daripada demikian itu. Karena bahkan karena tengok hana pajan abih umur katanya. Yang kajilah umurnya hana panjang, pana. Maka khawatir umur yang singkat baik tak sia-siakan untuk ibadat kepada Allah. Tengok kan le watai yang tebah, le watai yang tebah bab bubuh yang ada manfaat. Ini coba tak alihkan pemikiran saya untuk dapat gunakan watai untuk ibadat-ibadat sunat sebab untuk memperolehkan laba dan derajat yang tinggi di negeri akhirat. Kemudian daripada demikian itu kita fikir kepada umur yang singkat. Kemudian daripada demikian itu fikir ia pada segala sifat batinnya. Maka hendaklah ia meninggalkan segala sifat kecelaan seperti riya dan takabur dan kibrun dan ujub dan bakil dan hasud dan dengki dan memperbuat ia akan segala perkara yang kepujian seperti sidik dan ikhlas dan sabar dan takut dan harap. Dan yang tak perhatikan dan tak memikir kepada sifat-sifat batin kita. Karena sifat batin dia yang angkat yang buruk. Tak perhatikan itu ternyata dalam batin kita cukup je itu sifat-sifat yang nagat. Sifat-sifat riya, ujub, takabur, krit, dengki, hasud. Jadi dah semikir menyolong dengki pada manfaat, menyolong krit pada manfaat, menyolong takabur riya pada manfaat. Ada manfaat. Jadi waktu kalian dia beralih kepada bud-bud yang dipuji oleh syarak. Yang contoh sidik, ikhlas, sabar, ia kepada Allah dan harap kepada Allah. Dan apabila kita dah termikir. Karena kita dah termikir, aku lagi kan. Bud kerja sampai-sampai. Dalam ibadat riya, dalam ibadat takabur, ujub, kredit yang nak sedikit, nak harta pada itu yang kemampuan tapi dia kredit harta juk sedekah. Kok ya. Dalam Jumaat 3 harta juk sedekah. Ada gede kita yang mandum. Ada gede kita yang mandum nak juk sedekah 5,000 mentang lah. Orang Jumaat, nak jamaah tengok ler tu dah. Kali aja sejuta setengah. Tapi tengok harta juk tubit yang 5,000 dalam seminggu 3. Kau cukup kredit. Yang pi tubit peng sedekah pi yang pada dah buka bersin dia. Bersin. Nyonya lancar orang Jumaatnya. Ini coba taubah. Karena majlis yang sedekahnya kedua tu sia. Tabungan katanya. Hang ada peng dia. Tip-tip harta yang kata sedekah tak gunakan bab kebaikannya hang ada. Yang semua simpanan kita di akhir di akhirat tu. Yang jaga dia duduk baru pegang sedekah gitu. Hari ni pada endi 5,000 dalam seminggu 3. Seminggu 3 5,000. Kerana berat kan. Kadang-kadang dia kita aku buah aja surau seribai buat orang Jumaat tak sedekah. Karena sedekah yang paling afdal kalau orang Jumaat dia pahala lipat ganda. Jadi kita minta tengok tempat-tempat yang lipat ganda pahala. Jadi
Dia kadang-kadang itu hanya mah pikiran lagi ada. Kadang-kadang jamaah lebih daripada leher tuhro. Rampur tuhro, mempur tuh 5,000 kali ikut karena wanita. Tapi hantu baru berjuta api mekarat. Dari buka yang ada on riba-riba. Yang kadang-kadang pi lagi apa pun on riba yang hancur, yang waktu buka berdesin gitu. Maka memikirkan pada segala kejadian Allah itu sebesar-besar kurbat yang mendatangkan diri dengan dia kepada Allah, dan terlebih hampir kepada segala kejadian Allah kepada engkau itu diri engkau. Maka pilih engkau pada segala kejadian diri engkau daripada indah susunannya dan condong syahwatnya dan segala pendapatnya, memadalah pada mengambil iktibar. Ya. Maka tak fikir tentang kejadian maka tak semikir pada segala kejadian yang dipujud oleh Allah Ta'ala yang merupakan sebesar-besar kurbat, sebesar-besar itu bud yang jitanya kepada Allah. Adalah itu tak semikir tentang diri kita yang lebih tahu, tapi fikir tentang diri kita daripada indah susunan, condong syahwat dan segala pendapat. Jadi memandah itu kejadian kita kita cok itibar iban susunan cukup lagak berpuji di Allah Taala. Hidung tong membabah sehingga tidak perlu makanan apa ya. Tak pindah makanannya holail ni. Mami dia gede hidung budu buat punggung ba cukup tu. Dan mata gubuduk dua boh oleh Allah Taala, hidung sabah babah sabah bila dah bergabar dia. Tapi babah sabah cukup lu bergabar dia. Gede buka dua boh je kohek. Sirau bergabar. Sirau pepek sirau dia. Mensabah puji. Hidung dua, linyung dua boh cukup lagak puji dia Allah. Sehingga dengan takalan kepada kejadian kitanya dapat sehingga kita bertambah dengan Allah. Sebagaimana firman Allah, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan pada diri kamu maka tiadakah kamu lihat, yakni pada diri kamu itu beberapa tanda yang menunjuki atas kamal kudrat Allah Ta'ala. Maka pada diri kata hendak takalan kiban kiban haya kepuji di Allah Ta'ala yang mandu-mandu ditunjuki kepada sempurna kudrat Allah. Maka tiadakah kamu mengambil iktibar? Berkata hendak iktibar. Ya, wallahu a'lam bishawab.